Республика Пуҫлӑхӗ паян Тутарстанра пулчӗ. Унта вӑл ҫавра сӗтеле хутшӑнчӗ. Экологи хӑрушсӑрлӑхӗпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ун пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмра. Ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗ Пӗтӗм тӗнчери ҫемье кунӗ. Ҫемье ҫыннӑн чи пысӑк пуянлӑхӗ, вӑй-халпа хавхалану паракан ҫӑлкуҫ. Яланах юратупа ӑшӑтакан, малашлӑха шанӑҫ парнелекен вырӑн. Пирӗн республикӑра ҫемьене упрас енӗпе пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри шутланать. Паянхи куна Чӑваш Республикинче 10,000 ытла нумай ачаллӑ ҫемье пурӑнать. Кашни 15-мӗш ҫемьере виҫӗ е ытларах ача ӳсет. Амӑш капиталӗсӗр пуҫне 2012-мӗш ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа виҫҫӗмӗш е ытларах ача ҫуратнӑшӑн ҫемье капиталне параҫҫӗ. Вӑл 100,000 тенкӗпе танлашать. Асӑннӑ йышӑну вӑя кӗнӗренпе 7,000 ытла сертификат тата 1,000 ытла ҫемье амӑш капиталӗпе усӑ курса пурӑнмалли ҫурт-йӗре лайӑхлатнӑ. Ҫавӑн пекех нумай ачаллӑ 4,000 ытла ҫемье уйӑхсерен 6,000 ытла тенкӗ илсе тӑрать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн указӗпе килӗшӳллӗн 300 ытла ҫемье уйрӑм ҫӗр лаптӑкне тивӗҫнӗ. Ҫамрӑк ҫемьесене те тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Кӑҫал вӗсене пулӑшма республика бюджетӗнчен 270 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак патшалӑх пулӑшӑвӗпе 600 ытла ҫемье усӑ курӗ.